jilata, jallalla, kamisaki, maski jayp'upat arunt'asiñan, jallalla, hermano. Jallallakipani jilata Isaac, arunt'añäni aka Radio San Gabriel ist'ir jilanaka kullakanakaru, aski urupan sasinana, jichhürunakaxa thakinakanwa, thaki jark'antäwinakanwa utjasipach. Nayax jutawaytwa, sutijax Antonio Alarcón Nina, ex dirigente de la provincia Los Andes, nayax Pucarani municipioru pertenecta, uksa tuqit jutawayta, ¿no? Entonces, ukata nayraqata jallallt'awañ muntwa, kawkïri leche achuyiri jilanakatixa akar purt'anipki, jupanakaw mä segundo aniversario amt'asipxi, ¿no? Entonces, wakisiwa aka organizaciones productivas, ukanakaxa ch'amanchaña, ukhamana campon uywampi, yapumpi jakir jilanaka kullakanakaxa qullqi tuqitxa askina jakapxañapataki, ¿no? Entonces, felicidades, hermanos productores, nayas ukham leche achuyirirakitwa, ¿no? Entonces, ukaru pertenecerakta aka cuenca lechera, ukham uñt'ataxchixay aka provincia Los Andes, municipio de Pucarani, ukhamaraki yaqha provincianakas, provincia Omasuyos, provincia Ingavi, ukanakas, entonces, ukanakaw afiliatapxi aka tantachäwiru, entonces, jallallakipan, askiki jumanakax sarantapxam sasina jallallt'awañ munta, como ex dirigente campesino, ukham jilata Isaac. Waliki, jilata Antonio, aka pä mara phuqt'kasina kunjamasa jumanakax irnaqäwinpi sarant'apta, qawqhaniptasa, kunatakisa anchhitax sañäni inas altiplano tuqinxa inas forraje, ¿no? Ukaw faltistaspa, quta tuqinkirinakax totora, ukampisa waytasipxarakispay, pero a ver, ukanaksa arst'awanan, a ver, jilata Antonio. Jilata, mä juk'ita anchhit urasana mä juk'it ch'amakiwa, pero mä fomento a la producción lechera utjañapawa, incluso desde el gobierno nacional, gobierno departamental, ukhamaraki gobiernos municipales, ukanakaw ch'amanchapxañapa, ukhamana aka leche achuyäwi tuqita, walja jilpacha qullqinaka, campesinonaka, jilat campesinonaka, ukhamaraki jupanakaxa jikxatasipxaspa, ¿no? Anchhitkamaxa, tal vez, regularmente, janiw técnicamente apnaqatäkit uka waka uywanakax, sino wakisiwa amuykipaña, desde mejoramiento de forrajes, mejoramiento genético, ukat tecnología en estabulación, en ordeño, ukat uksarusti leche achuyäwinakaxa kamachxañänis, hay que llegar a la etapa de industrialización. Ukanakwa fomento churapxañapa. Entonces, ukhakamaxa, anchhitkamaxa, casi abandonatäpkiris, ukhamaki jikxatasipxaraktxa, ¿no? Entonces, ukaw mayt'äwi utji, seguramente, incluso aka sartasiwinakansa, ukaxa mä periodo petitorio ukaru mantañapax, ¿no? Mäpit phuqpan. Pero walja maranakaw aka pasir gobiernonakampachatsa, ukaxa, uka hasta arsusitaski, pero janikiwa k'atampi phuqhañ atipkiti aka gobiernonakax, ¿no? Entonces, ukaw wali mayt'ata, porque anchhita ukhamakitix uywanaka uywasiskañäni ukat, uywiri jila kullakaxa ch'ama tuki, umayirixa qhachaqaru irpaña, pastonakaru ukhamaraki ukhaysaru apaña, hasta uywa ikiyañ utanakapas jani askikiti, ukat manq'a silos, establos están ukanakas janiw askirjamäkiti, entonces ukarukiw ch'ama tukupxi, entonces a veces ch'ama siwt'aysiñjamakiw, pero jiwasatix apnaqsnan mä explotación bien ordenada, kunjamtix técnicamente iskixa, ukhanxa jasakispawa y juk'ampi walja lechenakaw achuyataspa. Entonces, ukatwa nayaxa arsta, ¿no? Arsusiskakiñäni aka radioxa ukatakirakiw, gracias aka Radio San Gabriel uksa tuqin, taqi kuna necesidanakasa, campesinonkir, campon jakir jilanaka kullakanakaxa arsustanxa, ¿no? Hasta situaciones políticas, situaciones aka qullqit pist'añanakansa, mach'a maranakansa, kunaymaninaka arsustanxa, walik ukat na jallallawarakta aka radioru. Waliki. Jilata Antonio, ukhamaxa, jumanakakiw jichhakamaxa, a ver, amuyt'añäni, a ver, kunjamaspas, ukhamaspaw, akhamaspaw sasina, jan ukaxa sañäni, a ver, aka Universidad Mayor de San Andrés, aka Universidad Pública del Alto, carrera de agronomía, ay ukanakaw, ukanakaxa utjarakix, ukat ingenieronak, ukham, ¿no? Ukanakaxa yanapt'apxaraktamti, jan ukaxa yaqhakipuniraki jupanakaxa, janich yanapt'asiña, o utjarakispa mä kuna, a ver, mä alianzas, ukham luräwinaka, jay ukhamat yanapt'apxarakispa, o kunjamas uksana, janiti uka yatiqañ utanakaxa, kunjam jan uka irnaqt'apxaraktach jilata Antonio. Anchhita, chiqasa walja universidadanakaw utji, ¿no? Universidad Mayor San Andrés, la UPEA, ukhamaraki universidades indígenas, Univalle, Franz Tamayo, no sé, ukatxa Universidad Católica. Ukat mistur profesionalanakaxa, juk'atjam de manera voluntaria, de manera personal, ukhamakiw irnaqasisipkaraki, ¿no? Pero wakisispaw aka tayka organización de productores de leche jupampi, mä convenio interinstitucional firmantaña, ukhaman jupanakaxa trabajipxaspana, por ejemplo, en programas de tesis, ukanakax tesistanakax sarapxaspa ukar yatichir. Ukatxa uka pachpa wawanakarakiw, uka pachpankir comunidadankirinakaraki. Ukat incluso namayta, incluso aka Radio San Gabriel tuqimpis luraraksnaw mä convenio, alianza, porque Radio San Gabriel ukan uñjtwa nayaxa, ukan parteyätwa formación. Mä programa utjix, ¿no? Programa ukanxa utjiw, por ejemplo, Irpatayka Choquenayra uksanxa utjarakiw uka leche achuyäwinak kunjams achuyisnax, ¿no? Uka aliq, aliqikixa ukham, empíricamente están ukhamaki achuyasktan, pero técnicamente ukaru purxañasa, científicamente ukaru purxañasa, ukat chaycha tiemponakax incluso modankxiwa inseminaciones artificiales, control de enfermedades, ukanakas. Entonces, wakisispawa, nayaxa ch'amanchaw aka dirigentenakaru, achuyapxañapataki ukhama yanapt'äwinakampi, técniconakan yanapt'äwinakapampi achuyapxaspan, jall ukhama ch'amanchaña wakisi. Waliki, jilata Antonio, entonces, ukhamatim saltataspaxa, aka provincia Los Andes, jan ukaxa aka departamento de La Paz ukanxa, mä exportación anqaxa markanakaru jumanaka aljapxasmaxa. Chiqas, uka exportación ukar puriñatakixa, mayistuwa varios requisitos de sanidad, de manejo, ukanak certificacionanak mayistuxa. Entonces, ukaruxa, ukham universidadanakan yanapt'apampixa, capacitacionanakapampisa pursnay ukham calidadaru, ukatxa puriraksnawa, kamisatixa, a ver, anqax markanakan Holanda, uka Suiza, uka markanakaxa, wali lechenak, kast kastxa derivadonak achuyapchix, entonces ukhamar puriraksnawa, porque mercado utjiwa, no, walja qamir markanakaw jan manq'añanakap achuyapkiti, jupanakax munapxiwa Bolivia markanakan aka markanakan achuyäwinakap taqi kasta, lechenakata, ch'uqinakata, taqi kasta, juyranak, jupha juyra, ukanak wal munapxix, ¿no ve? Entonces, ukanakaw wakisispaw, entonces, mä juk'ita avance tecnológico ukaru mä juk'ita chikanchasiñaw, parichasiñaw wakisi, jilata Isaac. Chiqas ukhamawa mä jilata pasirin arst'askänxa. Aka jichha gobierno ukax khaysa Santa Cruz, uka jach'a empresarios, ukanakarukiw yanapixa. Pero aksanxa janis kuna productor kuna achuyiriksnas, ukhams amuykaspan, ukham janiki kunas mayitas, jani kawkhanxa uka, jani ukham, ukanaka entonces mayi, aka anchitaxa, aka conflictos, ukanakan jumas saskayätaxa, ukax mä agenda, ukanwa utjañapax wakisispana, inasa, a ver, productores de papa, ukaxa ya está mä, no sé, kawkha provincianakas, productores lecheros, ukhamaraki camélidos, uka qarwa kast uywirinaka, ukanakaw wakisispaxa, a ver, ukhamax, a ver, ch'amañcht'awayañäni, jilata Antonio. A ver, hermano Isaac, taqi radio ch'ukir jilanaka kullakanaka, a ver, na amuytwa, ¿no? Por ejemplo, aka Altupata markaruwa, aka zona Franz Tamayo, ukharuwa, Bautista Saavedra, ukharuwa, planta de papa, ukham usku ukat, no sé, kunanakxa derivado, pero nayraqataxa uñjañapï la potencialidad productiva de la materia prima, ¿no? Ukax, a ver, ch'uqi utjit, ukan ch'uqi achuyäwix uka sectoran, aka sectoran. Entonces necesitasiwa mä planta industrializadora. A ver, qarwa uywir jilanaka kullakanakan, ukan qarwanakax walt'at, uka plantarus abastecimientotak utjit, entonces ukaru, uka lugarankan yakiñapawa mä planta de camélidos ukax. Jupha juyratak igualarakik, uka lugaran, taqikunas lugarapar lugarankañapa. Entonces, aka cuencaxa, Omasuyos, Los Andes, tal vez Aroma, parte de Aroma, Ingavi, ukanakaxa, técnica y científicamente ya comprobataxiwa que es una potencialidad en ganado lechero. Entonces, wakisiw ukharu plantas de industrialización de leche, ukanakaxa utt'ayaña, ukhamaraki qalltasa desde sus forrajes, ikiñ utanakapata, uka ch'awañ utanakapata, kun, jall ukham, wali, como una cadena productiva ukawa lurayañ wakisi. Entonces, ukawa jani phuqaskiti jichhakama, aka gobiernonakani anchitkama, ukatwa, ukaw mä necesidadawa utji aka jilanakan, kullakanakan, ukan ch'axwapxañapataki hermanonaka, ¿no? Entonces, jumanakax sayt'asipkakima, sayt'asiskakiñän, porque nataki wali kulerañjamaw, ¿no? Aka suxta phaxsinaka gobiernoxa, suxta phaxsinak q'al taqi kunanaksa hasta ukhama, hasta Bolivia markasar jan walt'ayxit. Kunas pasaspa phisqa maraxaspa ukax, ¿no? Entonces, ukwa nanakaxa mä juk'ita llakistan taqi maynisa, entonces, jupatix ist'asispa, jupatix kunjam necesidanakapar, markan necesidanakapar phuqaspaxa, markaxa jach'añsnaw, jallallsnaw gobiernonakar, pero janiti ukhamakixa, kutir pusikipinsnawa, jilata Isaac. Jilata Antonio, Santa Cruz markansti jupanaka lich achuyapxarakitu walja cabezas de ganado, ukham noticieronakansa yatiyasipkirit, jay ukham, jichhanakas ukham uksaru yanapis, asku walja uksat aych apayani, ukhamanak, pero Santa Cruz tuqit jumanaka yatiptati que achuyapxarakiti, jan ukaxa aljañataki carne, uka aycha sistan ukak achuyapxi, kunjamas? Bien, a ver, ukan utjiwa mä asociata, ¿no? Cámara Agropecuaria del Oriente, Agropecuaria del Oriente. Generalmente, gobiernoxa, estadonakaxa, uksa tuqiruw jilpacha kunanak churi, ¿no? Subvención de maquinaria, subvención de hidrocarburos, uka combustibles, ukatxa, sus tierras grandes, jach'a uraqinakachixa uksan. Mä tractoraxa, mä urunxa kimsa surkukxay misti todavía, wali jach'anakay, ¿no? ¿Cuántos kilómetros ukxay más uka, maya pacha jach'a ukat? Jiwasax kan mochilanakampi fumigasistan, jupanakax avionetanakampi, maquinarianakampi, avionetampi fumigapxix, porque jani ukhampi jiktaspati. Entonces, janipi Estado bolivianoxa akaru jiwasaru compartistaspati aka jisk'a uraqininakampi, y uka jach'a uraqininakampi. Por ejemplo, uka soya, sorgo, maíz, ukanak kamachapxis, qawqhas uka jach'a traileranakax thakinakan sunt'iskixa, ukanakaxa apapxipi exteriorar apsuñataki, pero aka pata pampankiri, aka provincianaka del departamento de La Paz ukankirinakaxa, ciudadanakaru manq'aytan, mäkis attanxa, leche ch'awtanxa, wallpas k'awnsuxa, ch'uqs achuytanxa, ciudadanakar chiqaw Altupat ferianakaru, La Paz markanakaru, Yungas uraqinakaru, aka Oruro departamento, La Paz, Cochabamba, uksan, uka ciudadanakaru, pero jach'a achuyirinakasti, anqaxarkamakiw apsu. Janiw ciudadanakar manq'aykit. Ukat anchitax clara prueba, anchita bloqueompixa, ya está. Niyaw akanxa el tema alimenticio en la ciudad de La Paz se está agudizando, ¿no? Ukaw, hermanonaka, entonces, ukaw mä razonatki y entiendeñapaw gobiernonkirinakax, ¿no? Tiene que entender, tiene que razonar, jupanakax yuspagarapxañapaw, ¿no? A lo menos en tema político, jiwasaw jilpach jaquntawaytan ukaru, y ukatsti janiraki jiwasaruxa mal agradecido upkaspat jupanakax. Ukaw razonax, hermanonaka, ukat entonces dirigentenaka parlakipasiskakiñäni, jawillt'ataptaw ex dirigentes, ex centrales agrarias, ex ejecutivos provinciales, ex ejecutivos departamentales, amuyt'ayañäni, tamacht'asiñäni, ¿no? Jani anchitaxa, por ejemplo, akan Altono istwa, walja kimsa fijoverjam t'aqxtatjamakiw, janiw anchitaxa ukham t'aqanuqtawinakax wakiskistut ni organizaciones sindicales tuqinsa, ni uñch'ukisiñas wakiskistuta entre dirigentes, entre personas, más bien hay que mirar por Bolivia. Mä uru, mä historia tuq amta 1841 uka maranxa, igualaw ukham ninkharax parlt'askayät hermanonaka, igualaw presidente José Ballivián ukampi, ukhamaraki Velasco jupampixa, uñch'ukisipxän, wali ch'axwawinkapxän Boliviax. Entonces, peruanonakaw mantantanxañ munxän, niyaw La Paz departamento mantañ munapxän. Entonces, uka pä ch'axwirinakasti satanaw, kunapachkamas jiwasa ch'axwaskañäni, maest'asxañäni. Primero la patria, jall ukham satänax, ¿no? Entonces, jall ukhamaw anchita saña wakisi. Janiw, no, uñch'ukisiñäni organizacionkam wakisikiti, sinos primero la patria, primero Bolivia, primero jiwasana, uka qhispiyañäni. Jall ukanktan, hermano Isaac. Waliki, waliki. Nayax akan uñjat'askayät, mä kullaka arst'atänax sasina. Akham sipin aka kullakax, ¿no? Aka ciudad de La Paz markanxa, kamsisa, akham siwa, a ver, los q'aras no pueden vivir sin los indios, sin campesinos. Jiwasaxa manq'aystanxa. Pero nosotros los campesinos podemos vivir sin ellos, sin q'aras, sasay, ukham anchitaxa uka mä amtaystaxa, uka amxatit jilata Antonio, bueno, ukaxa. Chiqapuni ukaxa, ukhampuni iskiw, ¿no? Entonces, janiw ukaxa, jiwasaxa, jan jupanakampix jakaksnapi, pero jupanakasti, q'aranakaxa, jan jiwasampi, jan k'anwasampi, jan kisusampi, jan ch'uqisampi, jan lechuganakasampi, janiw jakapkaspati, porque primero es el tema alimenticio, ¿no? Entonces, ukax janiw jupanaka jakapkaspati, razonaniw, ¿no? Jall ukaw, jilata, la pura verdad y la realidad de nuestro departamento de La Paz y sus 20 provincias. Waliki, jilata Antonio, tukt'ayañataki arst'awayañäni ukhamaxa, kunjamasa, a ver, wali ask uka pani jilanakaxa, productores lecheros arsuwayapxi sapxaspa aka El Alto markan, ¿no? Provincianakan, khitinaka, kawkhanakan sist'askistuxa. Y jupanakarus wakisiraki ukhama, a ver, sartañän, aka ukhamakipunit Santa Cruz jiwasa uñch'ukiskañäni, kunanis, kawkinis, a ver, tukt'ayañataki jilata Antonio, a ver. Bueno, janiw jiwasanakaxa utjistuwa potencialidades, aka clima tuqita, aka potencialidades, aka manq'añanak achuyañ tuqita, utjistuwa potencialidades. Entonces, janiw jupanakaru uñch'uksnati, sino aka markaxa, en base a sus tres pisos ecológicos, altiplano, valle y los trópicos que tiene el departamento de La Paz, desarrollo jiwas pachpawa jikxatsnawa, jiwas solamente nos falta organizarnos y coordinar con nuestras autoridadnakasaxa apoyo churarakispa, ukanxa tranquilamente este departamento de La Paz va a ir al desarrollo productivo. Jallalla, jallalla, jilata Antonio, waliki.